Nyob zoo os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom viv ncaus, peb los kawm tshuaj. Tsob no yog ib tsob tshuaj uas kho plawv na, nws zoo zoo kawg li os. Tsob no mas tseem yog peb paub tim Hmoob Meskas los na. Lawv mob mob plawv es lawv lub plawv tsis muaj zog lawm, ces thaj mom yuav kom muab lawv lub plawv no phais ces muab ib lub roj teeb coj mus tso rau hauv, ces thiaj yuav pab tau lawv ua pa thiab pab tau lawv kom lawv zoo rov los no. Tab sis muaj neeg qhia cov no rau lawv ces lawv kom peb xa mus rau lawv ua noj no ces peb xa mus txog ces peb xa raws nkoj mus txog ces lawv muab ua noj peb plaub pluag ces lawv mus kuaj ces lawv lub plawv zoo lawm. No qhov zoo thib ib lawv qhia los ces peb siv xab mawm peb siv tab loj los txog tam sim no na, lawv lub plawv zoo lawm ces kuj tsis raug no muab hlais, tsis raug muab phua, tsis raug muab roj teeb tso rau hauv, lawv lub plawv cia li zoo lawm. Ces lawv thiaj muab tsob no cog rau ib lub no fam tawb tom qab tso puag saum qhov muag tsev txog niaj hnub nim no no. Tsob tshuaj no mas nws zoo kawg nkaus li na. Es yog nej leej twg xav paub no vib thim ua noj seb yog noj li cas thiaj zoo no kuj noog tuaj na. Tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj zoo, coj los qhia rau hauv YouTube no peb tau kawm os. Muaj tsob no thiab, tim rau tsob xiav xiav nram no, zoo tshaj plaws na. Tej laus tsuas cav tshuaj 12 lag nyiaj ces tej no xwb os.